C'est-à-dire, la révolution a changé Deg iseggasen n 62, tagrawla teṭṭef yir abrid. D yir irgazen i tt-isawḍen ar waya. Win yebɣan ad isenger tagrawla, ilaq ad isenger imjuhad i tt-isekren. Ma tenɣeḍ-ten, tagrawla ad thudd ar lsas. D annect-agi swaswa i xedmen watmaten-nneɣ deg useggas n 62. Snegren la LN i iḥurben ɣef wegdud i wakken ad ṭṭfen adabu. C'était pour le pouvoir. Asmi yettwastenya lewfaq n Evian di 18 meɣres n 1962 gar Fransa akked l-FLN, tfuk s wudem unṣib lgirra n Lezzayer. Akken kan yekfa umennuɣ, di 19 meɣres n 62, din din yekker-d ccwal ɣef anwa ara yeṭṭfen adabu. Nuɣen sin idisan n l-FLN. Yiwen yidis yettamen belli tisuddiwin n tmurt n Lezzayer ilaq ad ilint d tigrawlanin, d timagdayin, d tilayikin, d tipluralin. Tama tayeḍ teqqar-as ilaq ad ilint d taɛrabut tislamanin ddaw leɛnaya n Yimaṣriyen. Deg unebdu n 1962, di tmurt n Lezzayer i d-yewwin melmi kan timunent, yekker-d ccwal gar unabaḍ provisoire n tugduda tazzayrit, neɣ s trumit le gouvernement provisoire de la République algérienne, neɣ le GPRA, akked l'état-major général, neɣ l'EMG, tamṣukt n ttḍebbir n lɛesker n tilas, i d-yezgan di tlisa akked Merruk d Tunes, i yesɛan seg useggas n 1960 di tqacuct-ines Kulunel Hwari Bumedyan. Lɛesker n tilas ur yettwaɣ ara yakk xaṭer iteḥnac di tlisa akked Merruk d Tunes. Xas ini-d ur ttekkan ara yakk deg umennuɣ mgal lɛesker irumyen. Berzidan n l-GPRA, Ben Yusef Ben Xedda, ur ikukra ara ad yini tidet ɣef temsalt-agi. Ikkat s lmeɛna. Yeqqar-as kra irgazen iɛacen berra n tmurt ur jerrben ara lgirra tagrawlant am watmaten-nsen deg umadaɣ. Azadur n deffir n l'EMG yezga-d di temdint tamerrukit n Wejda, iqerben ar talast akked Lezzayer. Cifan n lɛesker n tilas, wid iwumi ara nsemmi umbeɛd tarbaɛt n Wejda, sɛan di tqacuct-nsen Kulunel Bumedyan. Tarbaɛt-agi, umi neqqar daɣen agraw n Tlemsan, d tin isuddsen timenɣiwt n Ɛban Remḍan di Merruk deg useggas n 1957. Teṭṭef daɣen amkan ameqqran di tmenɣiwt n Kulunel Ɛmiruc deg useggas n 1959. Akken daɣen, mbeɛd timunent, mačči d yiwen, mačči d sin ixsimen isertanen iwumi qebḍen ṛṛuḥ. Kulunel Bumedyan iger assaɣ akked Ben Bella, s lemɛawna n Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Seg imir-nni, Ben Bella akked l'EMG uɣalen dduklen. Sans Ben Bella, je ne pense pas que l'État Lukan mačči d Ben Bella, ahat lɛesker n tilas ur yettizmir ara ad iṭṭef adabu di Lezzayer. Imir-nni yeḥwaǧ aqerru asertan f ay d-ittamen ugdud. Ben Bella yettwaḥseb d iseggasen zeɛma d aqerru asertan n tegrawla. Ihi s wudem n Ben Bella i yesbedd iman-is l'EMG. Ben Bella akked Bumedyan uɣalen d imsisan xaṭer ɛedlen di tiktiwin tisertanin. Bumedyan d aɣelnaẓri aɛrabu islaman, am netta am Ben Bella. Yeɣra deg iɣerbazen n Leqran uqbel i t-isekcem Ben Bella ɣer l-FLN deg useggas n 1955. Syin ɣer-s, Ben Bella iruḥ ar Maṣer bac ad yemlil akked Berzidan Naṣer. Syin akkin, iruḥ ar Tunes. Akken kan yewweḍ di 14 yebrir n 1962, yenna-d s leḥmeq: "Nekkni d Aɛraben, nekkni d Aɛraben, nekkni d Aɛraben." Ɛla ḥsab n Ferḥat Abbas, gar ticiwin, ayagi i d-yenna Ben Bella d nnefs n tidet. Amezruy yeqqar-d belli nekkni s Izzayriyen d Imaziɣen yettwaɛerben. Xas d taɛrabt i nettmeslay, idammen-nneɣ d Imaziɣen. Akken yebɣu yili lḥal, liman yezwar laṣel. Deg umezwaru yulyu n 1962, tekker lgirra s wudem unṣib gar cifan n tegrawla. Imir-nni, l-GPRA yessuter i ddewla taṛumit ad teḥbes anekcum n lɛesker n tilas ar tmurt n Lezzayer s Iɣerḍimaw di Tunes akked Wejda di Merruk. Asuter-agi n l-GPRA ceggɛen-t ar Lpari, lameɛna Fransa tewwet nneḥ. Di 3 yulyu n 1962, tirbaɛtin timezwura n l'état-major zegrent talast gar Merruk akked Lezzayer. Makken i sent-ixuṣ lmaẓut, ikumya n lɛesker iṛumyen i d-yezgan swaswa dinna ɛemren-asen lgaz. Tadyant-agi tessebgen belli Ben Bella akked l'EMG sɛan afus ar ddewla taṛumit. Di 10 ɣuct, Ben Xedda, berzidan n l-GPRA, yexdem yiwen udiskur ameqqran deg wannar anɣiwan n Lezzayer Tamanaɣt. Deg udiskur-ines, Ben Xedda ur d-yuder ara tamsalt n wudem ineslem neɣ udem aɛrab n tmurt. Adiskur-ines yeɛna l-GPRA. Yeqqar-as ilaq wegdud azzayri ad yesteɛref s udabu n l-GPRA. Yenna-yas l-GPRA steɛrfen yis 33 iwunak. Ḥaca netta i d adabu aḥeqqani di Lezzayer. Izzayriyen akken ma llan ilaq ad steɛrfen yis. Annect-agi di leṣlaḥ n uɣlan. Di 11 yulyu n 62, Ben Bella isṭali ɣer Tlemsan, yerna-d ɣur-s Kulunel Bumedyan di 16 yulyu. S jmaɛ, sbedden gar ticiwin agraw n Tlemsan. Tarbaɛt-agi tebraḥ d akken ad teṭṭef imal n Lezzayer deg ufus-is. Ur tettɛeṭṭil ara ad teṭṭef bessif adabu. Là, c'est malheureux à dire, mais on a entendu des choses. S timmad-iw slaɣ i kra n leḥwayeǧ i yessefqaɛen dayen kan. Nnan-d annect-agi, ad neṭṭef adabu akken yebɣu yili lḥal. Akken yebɣu yili lḥal. Di 25 yulyu, lɛesker n tilas kecmen bessif ar Qsenṭina. Budyaf akked Krim Belqasem dduklen di Tizi Wezzu bac akka ad suddsen azbu ara iqablen anekcum n lɛesker n tilas. Di 4 ctamber, Ben Bella isṭali ɣer Wehran. Yefka lamer i lɛesker n tilas i d-yezgan deg yiri n twilayt tis rebɛa ad ẓedmen ɣef Lezzayer Tamanaɣt. Annect-agi isker imenɣiyen izeggaɣen gar watmaten. Taɣzent tuɣal d lgira n ṣṣeḥ. Ma drus i yemmuten deg imenɣiyen-agi, qqaren-d gar 1000 akked 3000 yergazen. Imi sen-d-fkan afus lemɛawna Maṣer akked Fransa, iɣelnaẓriyen aɛrabu-islamanen ssawḍen ad rebḥen imenɣi. Lezzayer Tamanaɣt teɣli ddaw udabu n Ben Bella akked lɛesker n tilas. Di 9 ctamber n 1962, Ben Bella, lɛesker n tilas akked ccaf-ines Bumedyan kecmen ar Lezzayer Tamanaɣt. Imi yettwaɣleb deg imenɣi, l-GPRA yefka mayna. Di taggara, d tarbaɛt n Wejda i yeṭṭfen adabu di tmurt n Lezzayer. Iban ad tesbedd ddewla taserdasant. Akken ttwalin imezrayen, tuṭṭfa n udabu n lɛesker n tilas deg unebdu n 62 d tukerḍa n tmunent. Tadyant-agi tbeddel akk imal n tmurt n Lezzayer tamunant, ama di tsertit, ama di tdamsa. S tidet, tarennawt n Ben Bella akked lɛesker n tilas, lmeɛna-ines d tarennawt n udabu aserdasan ɣef udabu aɣarim. Sya d asawen, d l'état-major général ara iḥekmen tamurt n Lezzayer.